lagi di Zailan Channel. Hari ini kita mau ngapain nih, Dek? Mau buka bingkisan dari Saudara kita, namanya Ataya Alia. Yuk kita lihat. Ini di dalamnya ada bingkisannya lagi loh, guys. Gitu ya. Ini foto saudara akunya, kurang lihat. Ya sekarang kita buka. Beneran, Dek? Nggak bisa. Katanya sih isinya ada tempat bekal sama tempat ini kan kayak ada jajan lain. Tunggu deh, apa sih? Oh, ini mau diikat. Bisa sih, Dek. Sekarang deh. Nah, jadi dalamnya tuh ada tas dan dalam tasnya lagi ada hadiah. Katanya isinya tuh ada tempat bekal, botol minum, sama lain-lain. Iklan dulu guys, iklan. Oke guys, ini jadi isinya katanya ada snack-snack, botol minum, sama tempat bekal. Ataya Alia guys namanya. Happy birthday Ataya Alia. Ya rumahnya di Betawi. Ini kan punya kamu kan? Kita lihat isinya apa. Iya, kita keluarin dulu dari plastiknya. Oh, ini gambarnya Cinnamoroll. Guys, ini kan kolam berenang wangi favorit. Ini ada. Nih. Wow, ada botol minum juga. Wah, ada botol minum, lucu. Ya kan, kamu ada minumnya kayak gimana? Iya, Kak. Aku kayak gini, kamu baca. Coba nih buka. Mana? Wah, lucu. Wow, nih guys, tuh bisa dibuka nanti. Botol sempat, karena aku kan kelas B. Iya, aku kelas. Iya, ntar ya cantik. Guys, ini tuh buat aku kelas 4 itu bisa ditutupin. Kan, kok kakak sudah buka lagi. Wah, ada jajanan. Ada ada Ini rasa apa? ininya. Atau enggak? Sama. Nih, oh maksudnya mereka yang strawberry coklat ini kali sih, susu. Ini ada susu Milku. Oke, nanti kakak bagi diam ya cantik. Terus ini ada Ada ini, ada rasa keju. Terus ada yang goyang. Ini apaan? Ini aku ada yang goyang. Ini namanya Rinbe. Lanjut. Ada yang Rinbe. Ada ini guys, kita keempat pokoknya ada nggak ada. Oh, ada ini aku. Spam. Ada ini mango. Tempat bekal. Mari kita buka dulu. Ada susu. Minum susu rasa melon. Ini udah mau kita sudah itu satu paket dan Oh, bisa ada yang goyang ya? mie goyang. Ada ini guys. Ya, aku juga ada. Nanti dulu bakso. Bakso guys. Malkis. Ih, mau tukeran nggak? Nih, jadi kalau punya Sila rasa coklat malkisnya. Kalau punya aku rasa kelapa. Oh, guys, ada kosong guys. Ya, kamu udah kosong dong. Kok kakak ada dua? Oh, bukan. Ih, sama begitu aku juga begitu nggak dapet. Aduh. Ini guys. Ini guys, ini banyak guys. Hadiahnya ada berapa dihitung? 1, 2, 3, 4, 5, Ada 10. 7, 8, 9, 10 guys. 10. Bagus banget nih guys. Kalian harus ucapin di komen happy birthday Ataya ya. Jangan lupa like,